Dâ' remma carana orèng neng-enneng, Imam Ghazali adhâbu, "Kaulâ bân ajunan kodhu salalu husnudzon, senneng, parsangkaan bhâghus dâ' ka orèng laèn, ta' ollè andi' jhubâ' panyangka." Nèka ca'èpon Imam Ghazali. Tapangghi bân orèng towa, "Ya Allah, bhâghusân rèng towa bân abâ' sè ghi' ngodâ rè." Mè' bisa, Kè'? "Iyâ, jhâ' sabhâjâng, Lè'. Bâlâmbâ, ko' anyar sabhâjâng." Nèka sè ngodâ ka sè towa. Sè towa ngatèla' sè ngodâ'ân, wajib andi' prasangka sè ngodâ lebbi bhâghus ètèmbhâng sè towa. "Bhâghusân na'-kana' jiyâ bân engko' sè towa rè." Mè' bisa, Ka'? "Iyâ, Cong, ajâ ko' ta' bâri' sè dhusa jâ, Cong. Engko' taon 60 la nyendhem rèng mandi, Cong." Dhâddhi, mon sanèka, wah, bhâghus nèka bâdâ è orèng kabbhi. Mon la bhâghus nèka bâdâ è orèng, berarti kèng sampèyan nèka pèkkèranna ampon bhâghus. Karna ciri-ciri orèng jhubâ' nèka orèng jhubâ' kabbhi. Dhâddhi, mon sampèyan terro onènga, tang otek rè bhâghus apa enjâ'? Mon tatangghâna sampèyan bhâghus kabbhi, berarti sampèyan rèng bhâghus. Ta' osa tanya'aghi ka orèng. Mon tatangghâna sampèyan sala kabbhi, berarti kèng otekka sampèyan kalèro nèka ènggi. Dhâddhi, okoran, ènggi, nèka okoran nèka. Sampèyan nèka orèng bhâghus napa enten? Coba sampèyan ngen-kangen, tang tatangghâ rè bhâghus apa enjâ'? Bhâghus tang sampèyan. Mon bhâghus, berarti sampèyan kèng bhâghus. Kèng mon ca'na sampèyan, celèpèr mon dinna'. Matè mor, cerrè' itu, no. Mon jârâ-jârâ, wah, apa jhâ' ngala' karebbhâ dhibi' ta' nèng rembhuk. Gila, mon dâ' iyâ berarti kèng budhu dinna'. Mon rèng bhâghus nèka, jhâ' la orè' dâ' remma cangkèkè, Ka'. Ko' ta' cerrè', iyâ. Iyâ, enjâ', Cong, bânnè karo jhâ' makè engko' cerrè', na', iyâ. Nah, nèka rèng bhâghus nèka. Tapè ajukan èman. Bâ iyâ, Cong. Jhâ' la dhing dhibi' ko' pa-apa èman. Ajunan Kiai Husnul Khitam, beliau selaku takmir Masjid Baitul Muttaqin, tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Haji Ali Fikri Fauzan, Ketua Yayasan LPI Rodotul Ittihad Pamaroh Kadur, dan sadhâjâ kiai, sadhâjâ ghuru, sadhâjâ ghuru-ghuru ngajhi sè hadir, nyo'on sapora bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut satu per satu. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim ban hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo binè' seppo, secara istimewa ajunan Bapak Haji Asy'ari selaku pemangku Dhisa Pamaroh, sè kesempatan mangkèn beliau hadir di tengah-tengah kita, tor jhughân secara khusus Sohibul Manzil ajunan Bapak Muhammad Bakir, sè kesempatan mangkèn abâdâ'aghi acara haul dari almarhumah Nyai Suramlah dan sadhâjâ almarhumin, almarhumat dari bângaseppona Bapak Haji Bakir, Bapak Muhammad Bakir, dan sadhâjâ bângaseppo kaulâ ajunan sè ampon sèdhâ kalabân parpanggiyân mangkèn, insyaallah padâ kèngèng rahmat, insyaallah padâ kèngèng maghfirah dari ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngèrèng kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor dâ' Allah. È kasempatan samangkèn dâlem kabâdâ'ân sehat wal afiyah, asango iman Islam, kaulâ bân ajunan ètakdir alèngghi dâlem kabâdâ'ân adzikkir asareng kalabân ghuru, para alim, para ulama. Samoghâ'â parpanggiyân kaulâ ajunan è kasempatan mangkèn ka'dinto bânnè coma parpanggiyân è dhunnya bisaos, tapè sampè' ka akhèrat kaulâ bân ajunan samoghâ'â pagghun èpapolong kalabân para ulama, sehingga sadhâjâ sè hadir è arè mangkèn termasuk min ahlis salamah wa min ahlil jannah. Amin, Allahumma amin. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ampon abhâkta kaulâ ajunan dâri pettengnga budhu èghibâ ka tera'na èlmo. Kalabân èlmo sè èbhâkta ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ sareng ajunan bisa abhidhâ'aghi antara halal kalabân haram, antara hak kalabân batil, antara jhubâ' kalabân beccè'. Kalabân rajâ pangarep samoghâ sè hadir è kasempatan mangkèn termasuk dâri kalompo'-kalompo' sè kèngèng syafa'ahèpon dâri ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim." Amin, Allahumma amin. Para hadirin sè èmoljâ'aghi sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika ajunan Ghustè Kanjeng Nabi alèngghi sareng sahabat, "Idz ja'ahu rajulun min Bani Salamah." Tiba-tiba datanglah seorang sahabat dari Bani Salamah. Sahabat ka'dinto mengajukan pertanyaan dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, "Hal baqiya min birri abawayya syai'un abarruhuma bihi ba'da mautihima?" Kanjeng Nabi, manabi rèng seppo dân kaulâ ampon sèdhâ, manabi bângatowa kaulâ ka'dinto ampon adhingghâl dhunnya, kaulâ sabâgâi na' poto bâ'-bâdâ'â kalakowan bhâghus sabâgâi bentuk ngabhâktè kaulâ dâ' ka orèng seppo sè bisa èkalako? Kanjeng Nabi pas adhâbu kalabân jawaban, "Qala na'am, bâdâ." Ngabhâktè alako bhâghus masenneng dâ' ka orèng seppo, ka'dinto ta' coma ketika orèng seppo ghi' bâdâ omor, tapè rèng seppo ketika tadâ' omor, bâdâ kalakowan ngabhâktè sè bisa èkalako bi' na' poto untuk masenneng bân mabhunga orèng seppo sè ampon sèdhâ. Ponapa ka'dinto? Kanjeng Nabi sè partama pas adhâbu, "As-shalatu alaihima." Sè partama, anyo'onnaghi. "As-shalatu alaihima," anyo'onnaghi rahmat otabâ adu'a'aghi dâ' ka orèng towa duwâ'. Sè nomer duwâ', "Wal istighfaru lahuma," bân nyo'onnaghi sapora dâ' kaduwâna. Sè nomer tello', "Wa infadhu ahdihima," bân nerrossaghi parkara sè parkara ka'dinto dhimèn toman dhâddhi arebbhânna orèng seppo. Sè nomer empa', "Wasilaturrahmil lati la tusalu illa bihima," bân nyambhung bhâlâ sè bhâlâ ka'dinto ta' kèra asambhung kecuali èsambhung kalabân orèng seppo. Sè terakhir, sè nomer lèma', "Wa ikramu shadiqihima," bân amolja'aghi kancana orèng seppo. Dhâddhi, ketika bâdâ orèng towa ampon sèdhâ, lèma' parkara ka'dinto mon èkalako, maka sè ana' ka'dinto ètolès na' poto sè alako ngabhâktè dâ' ka orèng seppo, orèng seppo sè ampon sèdhâ èpasalamet kalabân lèma' kalakowan ka'dinto ketika èkalako bi' kaulâ ajunan. Sè partama, as-shalatu alaihima, adu'a'aghi orèng seppo duwâ' kaulâ bân ajunan sè ampon sèdhâ. Du'a ponapa? Bebas. Ajunan adu'a'aghi kalabân du'a sè èmolang Allah dâlem Al-Qur'an, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Du'a ka'dinto èmaos salastarèna orèng seppo adhingghâl dhunnya, maka orèng seppo sè adhingghâl dhunnya kalabân du'a ka'dinto èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana untuk Ahlus Sunnah wal Jamaah, kaulâ bân ajunan, mon bâdâ orèng sèdhâ pastè èkèrèmè du'a, èngghi napa èngghi? Mala untuk Ahlus Sunnah wal Jamaah, bânnè coma èkèrèmè du'a, tapè èkèrèmè ghânjhârân, èngghi napa èngghi? Mala Ahlus Sunnah wal Jamaah ka'dinto, bânnè coma ka padâ manossa, sakanca'an kalowarga, Kanjeng Nabi sadhâjâ ulama ka'dinto èkèrèmè ghânjhârân, karna Ahlus Sunnah wal Jamaah kaulâ bân ajunan ka'dinto, sesuai kalabân ayat, sesuai kalabân hadis, ka'dinto memahami bahwa ghânjhârân ka'dinto bisa èkèrèmmaghi dâ' ka orèng laèn. Dhâddhi, ghânjhârân kaulâ ajunan ka'dinto bisa èkèrèmmaghi. Bâdâ kalowarga sèdhâ, pas èmaossaghi Al-Qur'an hataman, maka ghânjhârânna Qur'an ka'dinto bisa èkèrèmmaghi kalabân sarat ghânjhârân ka'dinto ètarèma ghâllu bi' orèng sè maos. Dhâddhi, Qur'anna kodhu teppa'. Mon Qur'anna ta' teppa', ta' kèra dâpa'. Anapa? Sè maca ta' ollè ghânjhârân. Mon sè maca bhâi ta' ollè ghânjhârân, sè èkèrèmmaghina apana? Mon ta' kèng kolè'è Qur'anna. Mangkana hataman ka'dinto sè langkong saè dhingghâl makè la abit, makè la laon, sè pentèng teppa'. Karna mangkèn sajân akhèr nèka bânnya' hataman nèka jung-ejjungan. Sè ètemmo karo kèng bâcaan dâ'-adâ' bân din-budina. Ya'lamun. Wa la tadri nafsun wa hum yafsuqun. Wa ma, can malaèkat ètolès dâ' remma jhâ' cabrak nga' rèya. Dhâddhi la san-mèsan maos sakalè torè pasaè, otabâ dhingghâl ta' osa hataman maos Yasin areng-sareng, ma'lè jellas teppa'. Aponapa? Mon la teppa' sè maca ollè ghânjhârân. Mon sè maca la ollè ghânjhârân, maka bi' sè maca ka'dinto bisa ghânjhârân èhadiya'aghi, èkèrèmmaghi dâ' ka orèng sè ampon sèdhâ. Mangkana maos Yasin kan areng-sareng, ta' ènggi? Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Nèka mon di luar NU, bid'ah, maso' naraka. Èngghi. Mon è Bhângkalan nèka, adâ' sè maso' sowarghâ Bhângkalan nèka, naraka kabbhi. Bâ mangkèn è pangajiân nganèka naraka. Kaulâ nèka sè apidato, dâ' adâ'. Ontong apidato è Mekkasân, dhâddhi maso' sowarghâ èngghi. Wè, Bhângkalan ta' mèreng kabhâr sampèyan. Mala è Bhângkalan nèka tangghâl 9 Muharram makadhiyâ. Ka'dinto menghadirkan dua tokoh Wahabi tingkat nasional. Reza Basalamah napa? Nèka akan hadir ke Bangkalan. Dhâddhi pola ajunan kasokan ngajhi atorè. Malè bâdâ ollèna dhâggi'. Bhunten, dân ghulâ ta' ajhubâ'âghi kalompo' laèn. Bhunten. Tapè kalompo' dân ghulâ Ahlus Sunnah wal Jamaah jhâ' kalèrowaghi. Karna ghulâ bân sampèyan èserra. Karna sadhâjâ ka'dinto kalakowan pas èangghep bid'ah, mon ta' èkalako Kanjeng Nabi, bid'ah. Mon bid'ah, maso' naraka. Dhâddhi kalakowan nèka kodhu cocok bân sè èkalako Kanjeng Nabi. Mon ta' cocok, ta' paraddhu ka Allah. Mon pas nangghing cocok, nangghing noro' Kanjeng Nabi, mon ta' èkalako Kanjeng Nabi bid'ah, makè neng-enneng èpamaro bid'ah sampèyan ka Madinah bhâi, ta' ènggi. Dimma Kanjeng Nabi sè ziarah ka kanto lambâ' ènggi. Mangkana ghulâ setiap pangajiân salalu ngabâlâ, lakona Kanjeng Nabi ka'dinto bâdâ maqasidut tasyri', bâdâ maqasidus syariah. Kanjeng Nabi ngangghuy jubah. Ghulâ bân sampèyan sè èkoca' noro' Kanjeng Nabi bânnè pas ajubâ'ân jhughân bânnè. Ènggi ajubâ'ân palèng utama karna èlakonè Kanjeng Nabi bân ollè kasonnatan. Kèng asarongan nèka ta' kalèro. Karna tojjhuwân jubah ka'dinto satrul aurah, notopi aurat. Dhâddhi sè penting notopi aurat, ta' kodhu jubah, makè bân tèker padâ. Bahkan mon rèng lambâ' ngangghuy tèker, kan. Ènggi napa ènggi? Mala mon sè lambâ'ân polè adâ' sè èangghuy, yâ. Lambâ' nèka toman mèreng kabhâr, ghulâ sabellum SD nèka sakola SR ca'èpon. SR nèka sekolah rakyat. Nèka saragamma bulu ca'èpon. Buluna dhibi'. Ta' salebârân lambâ', ta' mangkèn la salebârân nèka, mangkèn la asarongan. Lah, sè penting notopi aurat, ta' kodhu jubah, makè sarong padâ. Karna tojjhuwânna jubah ka'dinto untuk notopi aurat. È Mekka ajubâ'ân cocok, jhâ' rèngan gersang ka ènggi padang pasir. Èpamaro sampèyan ajubâ'ân. Marè ajubâ'ân pas entar ka sabâ. Kan sebbit jubâna jhâ' ka ènggi. Pas ènggi panyèram bhâko. Kan nyerembet sampèyan ènggi. Dhâddhi, sè èkoca' ngèrèng Kanjeng Nabi bânnè kodhu pas proses adâ' bhidhâna sakalè, bhunten. Saka'dinto jhughân masalah haul ka'dinto. Sè èpermasalahaghi mangkèn polana pahalong-polong nèka lho. Bâdâ salonna, bâdâ sè mimpin, bâdâ sè noro', bâdâ adu'a bersama-sama. Ka'dinto è zamanna Kanjeng Nabi tadâ'. Ènggi, lakar tadâ' kadhi ka'dinto, kèng adu'aaghi orèng sèdhâ ka'dinto bâdâ è molaè zamanna Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâddhi, mon bâdâ antara adu'a kasorang bân areng-sareng, ponapa bhidhâna? Tadâ' bhidhâna. Kanjeng Nabi asolat tarawih ka'dinto neng tello malem, malem 23, malem 25, malem 27. Kanjeng Nabi ta' kalowar jhughân. Salastarè nèka ta' atarawih jhughân Kanjeng Nabi, coma tello malem. Bân Kanjeng Nabi ka'dinto bhunten bânnè kalompo'. Zamanna Sayyidina Umar, bi' Sayyidina Umar orèng sè asolat tarawih, asa-pèsa pas èpapolong, èpasèttong dâlem masjid. Kan Sayyidina Umar pas adhâbu, "Ni'matul bid'ah hadhihi," ghus-bhâghussa bid'ah rèya. Mangkana Al-Imam Nawawi fi Syarhi Muslim adhâbu, "Wal bid'atu bid'atani," bid'ah nèka pas èbâghi duwâ', bânnè kapan tadâ' è zamanna Kanjeng Nabi nèka maso' naraka, bhunten. Jelas ènggi? Mon pas kapan tadâ' è zamanna Kanjeng Nabi nèka naraka, Ka'? Abu, adâ' sè maso' sowarghâ mangkèn nèka. Mon pas kullu bid'atin dhalalah, kullu pas èmaknaè sadhâjâ. Mangkana ca'èpon ulama, kullu ka'dinto bânnè ama'na kabbhi, tapè ama'na sabâgiyân. Padâ bân dhâbuna Allah è dâlem Al-Qur'an, "Wa utiyat kullu syai'." Ratu Balqis ka'dinto èparèngè kullu syai', sakabbhiyânna parkara. Kullu lo' ama'na kabbhi, tapè ama'na sabâgiyân. Buktèna, karaja'anna Nabi Sulaiman ta' èbâghi ka Ratu Balqis. Pas bâdâ dhâbuwân polè dâlem Al-Qur'an, "Kullu syai'in halikun illa wajhah." Setiap sakabbhiyânna napa'a saos, halikun, rosak, illa wajhah, kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti kullu ta' ama'na kabbhi, buktèna kabbhi rosak, Allah ta' rosak. Berarti kullu ta' ama'na kabbhi. Mon kullu bisa ama'na saparo, maka kullu bid'atin dhalalah, sakabbhiyânna bid'at nèka rosak, maka kullu ta' èmaknaè kabbhi, tapè èmaknaè sabâgiyân bid'ah sè maso' naraka, bânnè sakabbhiyânna bid'ah. Mangkana sampèyan ta' osa ko'-tako', la ngèrèng ghuruna sampèyan sè bâdâ è langghâr, Ka'. Sapala ghuruna sampèyan tahlil, tahlil, Ka'. Pala ghuruna sampèyan amolod, amolod. Pala ghuruna sampèyan maca berjanji, maca berjanji. Pala ghuruna sampèyan maca burdah, maos burdah. Dhâddhi, ompama bâdâ orèng sè adhâbu, "Kamma dalilla, kamma dalilla?" Ampon ta' osa, Pa', abahas dalil. Nèka dhâggi' kèng atokar satarètanan. Èngghi napa èngghi? Kabbhi nèka bâdâ dalilla. Sè palèng penting kaulâ ajunan ta' osa la'-nyala'aghi ka dhing orèng, dhing dhibi' torè pabhâghus, dhing dhibi' pabhendher, dhing orèng jhâ' co-kaco. Dhâddhi padâ bi' partai, dhing dhibi' patèngghi, sè penting dhing orèng jhâ' li-ghuli. Èngghi napa èngghi? Lakar ta' kodhu padâ, Ka'. Mon pas kodhu padâ manossa nèka ghu lebur èngghi. Èngghi napa èngghi? Èngghi, manossa nèka lakar bi' Allah èpata' padâ. Ghârighi' bhâi ta' padâ, Ka'. Bâdâ polempol, bâdâ tonju', bâdâ dhek-endhek. Mon pas ghârighi' nèka padâ, mon pas lèma' èssèna polempol kabbhi ghâbây apa, Ka', èngghi? Pramèla ka'dinto. Aghâma ka'dinto jhughân ta' kodhu padâ. Anas bin Malik atau Imam Malik bin Anas ka'dinto dalam masalah ibadah bân Imam Syafi'i ta' padâ. Imam Syafi'i bân Imam An-Nu'man bin Sabit ta' padâ. Imam Syafi'i bân santrèna Al-Imam Ahmad bin Hambal ta' padâ. Tapè, meskipun ta' padâ, ta' bângal ngapèraghi bân ta' bângal adhâbuwaghi naraka. Sadhâjâ padâ maso' sowarghâ bân sadhâjâ padâ salamet. Amin. Allahumma. Jhâ' kodhu kèng ka'dinto. Al-Qur'an saos ka'dinto bâca'anna pèttong macem. Mangkana dikenal kalabân qiraatus sab'ah. Ka'dinto qiraatus sab'ah ka'dinto diakui. Dâ'-adâ'ân ka'dinto 14, dhâddhi 10, pas dhâddhi pètto'. Pètto' ka'dinto sè diakui keabsahannya. Dhâddhi Qur'an dhibi' nèka ala sab'ati ahrufin ca'èpon ulama. Èpatoron kalabân pètto' hurup otabâ kalabân pètto' bâca'an sè ta' dhâ-padâ. Mangkana ghulâ bân sampèyan bân orèng sè imam laèn bâca'anna bisa ta' padâ. Ghulâ bân ajunan, "Walau alqa ma'adzirah," sè laèn adhâbu, "Walau alqa ma'adzirah." Bâdâ sè sanèka. Ta' nèng sala'aghi. Ghulâ bân ajunan, "Wa aqimus shalah, wa atuz zakah." Sè laèn, "Wa aqimus shalah." Bânnè jhâbâ tengnga rè, Ka'. Kaulâ bân ajunan, "Wadduha wal laili idza saja, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala." Imam Nafi' riwayat Waros, "Wadduha wal laili idza saja, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, walal akhiratu khairul laka minal ula." Kèng jhâ' odhiyâghi masjid tako' èpènthong bân pacca' èngghi. Èngghi sè penting la onèng èlmona saos. Artèna, dhâddhi kapan laèn bânnè kalèro, kapan ta' padâ bânnè sala, karna lakar aghâma ka'dinto samporna kalabân cem-macem kasampornaan. Pramèla ka'dinto, kaulâ bân ajunan ngèrèng ghuru sè bâdâ. Ompama bâdâ sè ta' padâ pamangghi, èyatorè ta' padâ, sè penting tarètan jhâ' obâ ghârâ-ghârâ marghâ ta' padâ. Ghulâ serrèng ngabâlâ, mon bhungka sè lèma' nèka padâ tarètan, Ka'. Sahadat, solat, pasa, zakat, haji. Mon lèma' nèka padâ, nèka tarètan. Kèng mon lèma' nèka laèn, nèka parlo èparèksanè ka kèyaè. Mon pas bâdâ sè ngoca', bhâjâng wajib samènggu sakalèyan, thok-thok cèthagghâ marè èngghi nèka. Kèng mon bhâjângnga pagghun lèma bâkto, sahadatta pagghun asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mon zakatta pagghun biyasa aparèng arta dâri sè soghi ka sè malarat. Mon hajjina pagghun ka Mekka, kecuali ri'-bâri'eng sè 2 taon, rukunna Islam karè empa', hajji adâ' sakalè, ghi. Mangkèn, alhamdulillah, rukunna hajji la ghenna' lèma' polè, èngghi. Mon kèng ghi' padâ sè lèma', maka ka'dinto tarètan kaulâ ajunan, ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, ètolès dâlem kètab Arba'in Nawawi, mon sè lèma' ka'dinto padâ, maka haram dârâna, haram kahormatanna, haram dhunnyana. Sè lèma' ka'dinto adhâddhiyâghi kaulâ ajunan salamet, bhâkal maso' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Pon. Dhâddhi sè partama, adu'aaghi orèng seppo. Kanjeng Nabi pas makon dâlem sèttong hadis, "Irhamu mautakum," atau, "Iqra'u Yasin ala mautakum." Orèng pamaroh, mon bâdâ orèng sèdhâ è antarana ajunan, maosaghi surah Yasin. È dâlem nafsèrra hadis ka'dinto, hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam At-Tirmidzi, tor jhughân Al-Imam Abu Daud, wa sahhahahu Ibnu Hibban. Ulama beda pendapat dalam menafsiri hadis ka'dinto. Bâdâ sè adhâbuwâghi hadis ka'dinto bânnè orèng sèdhâ sè èpakon maosaghi Yasin, tapè orèng sè para' sèdhâ'â. Orèng sakarat, ro, paèngellaghi Qur'an, "Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin, ala siratim mustaqim." Sabâgiyân ulama sè laèn, termasuk Al-Imam Ibnu Rif'ah, menyatakan hadis ka'dinto bânnè orèng sèdhâ'â sè èpakon maosaghi Yasin, tapè orèng salastarèna sèdhâ. Nga' kaulâ bân ajunan, tahlil malem partama Yasin, malem kedua Yasin, malem katello' Yasin, malem kaempa' Yasin, sampè' malem pètto' ètahlillaghi. Ca'èpon Ibnu Rif'ah, bânnè orèng sèdhâ'â, Tapè orèng ba'dal maut, ka dhahiril hadis, akadhi hadis ka'dinto adhâbuwâghi, "Mautakum," orèng-orèng sèdhâna ajunan. Ahlus Sunnah wal Jamaah kaulâ bân ajunan, wa'-duwâ'ân nèka èkala' kabbhi. Orèng sèdhâ bi' kaulâ ajunan èmaossaghi surah Yasin, saamponna sèdhâ èmaossaghi Yasin. Ponapa faidana? Dalam kitab Ibnu Katsir lil Imam Abil Fida Al-Khabawi èdhâbuwâghi, mon bâdâ orèng sèdhâ'â èpamaro, pas èmaossaghi surah Yasin, nazalat alaihir rahmah, maka bhâkal toron rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon bâdâ orèng sèdhâ'â, jâgâ. Mon bâdâ orèng sakaratul maut, jhâ' kandhâi laèn. Sè partama, kodhu maossaghi Al-Qur'an. Bâdâ duwâ' sorat sè èpakon bâca bi' ulama. Sè partama, surah Yasin. Mon bâdâ orèng sèdhâ èpamaro pas èmaossaghi surah Yasin, nazalat alaihir rahmah, bhâkal toron rahmatta Allah. Mon èteppanè rahmatta Allah, nyabâ ka'dinto, Bapa' Ibu hadirin, ghu patè sakè' ghârâsan. Padahal nyabâ ka'dinto ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi ka'alfi darbatin bis saif. Nyabâ nèka èdhâbu' sakè'èng padâ bân kolè' ècacca 1000 kalè kalabân peddhâng èpabhâreng sakalèyan. Kèng mon orèng èteppanè rahmatta Allah Subhanahu wa Ta'ala, sakè'èng nèka bânnè ta' èghârâssa. Kèng marghâna bi' Allah èparèngè parkara sè sennengngan, sakè' ka'dinto bisa ta' èghârâssa bi' orèng sè sèdhâ. Mangkana, orèng sèdhâ ka'dinto èdhâbuwâghi dâlem Al-Qur'an, "Wa antum hina idzin tandzurun." Neng bâkto sèdhâna kaulâ ajunan, tempatta ajunan nèka èpangghi, Ka'. Engko' rè maso' naraka, maso' sowarghâ. Kapan sakarat nèka èpangghi. Mangkana orèng sèdhâ ka'dinto jhâ' heran mon bâdâ ulama sèdhâ pas mèsem. Mè' mèsem kana', koca'na sakè'. Sè mèsem ka'dinto bânnè kèng ta' sakè', kèng sakèng dhâbudhâ nyabâ nèka ca'èpon ulama ta' èghârâssa, sakèng dâri pernana nèngalè sowarghâ bân essèna sowarghâ ketika sakaratul maut. Orèng sè sèdhâ'â maso' naraka, narakana èpapaddhâng. Mangkana Fir'aun ka'dinto maso' Islam sabellum matè, Ka'. Dhâddhi Fir'aun ka'dinto kan takellep, ta' ènggi? "Wajawazna bi Bani Isra'ilal bahra fa atba'ahum Fir'aunu wa junuduhu baghyan wa 'adwa, hatta idza adrakahul gharaq, qala amantu annahu la ilaha illalladzi amanat bihi Banu Isra'il wa ana minal muslimin." Fir'aun lep-kelleppan takellep è Songay Nil. Dâlem kabâdâ'ân sakaratul maut, èpapaddhâng kennengnganna è naraka. Ngatèla' naraka, Fir'aun ghu ta' pas maso' Islam. "Amantu annahu la ilaha illalladzi amanat bihi Banu Isra'il." Pangèran, kaulâ mangkèn parcajâ ka Pangèranna Bani Isra'il. "Wa ana minal muslimin." Kaulâ maso' Islam mangkèn. Nabi Musa ta' onèng jâ' Fir'aun maso' Islam. Allah sè onèng, Allah sè nyambit. "Al-ana wa qad 'asaita qablu wa kunta minal mufsidin." Mè' satèya, Kè, bâri' dâ' emma kakè. Kasèp. Bânnè kasèp ca' Bandung, kasèp ca' Pamaro. Bâri' dâ' emma kakè, bâri'in utusan kakè ta' endâ'. Kapan narakana paddhâng, kakè atobhât. Mangkana, bi' Kanjeng Nabi èdhâbuwâghi, "Innallaha yaqbalu taubatal 'abd ma lam yugharghir." Tobhâddhâ ajunan bi' Allah èsapora. Kastana ajunan ka dhusa bi' Allah ètarèma. "Ma lam yugharghir," salaghina nyabâ ghi' ta' dâpa' ka ghorghoro. Nèka ghorghoro. Mon nyabâ la dâpa' ghân kanto, ka bâbâ la matè, karo karè ka attassa sè odi', maka ta' ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa-napa? Polana narakana ampon paddhâng, akadhi Fir'aun sè narakana la paddhâng pas maso' Islam. Bi' Allah ta' ètarèma. "Al-yauma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka ayah." Bâdânna kakè Fir'aun bi' engko' èpapagghunat sampè' taon 2022, ma'lè dhâddhi ngenangen ka orèng pamaro bahwa orèng makè maso' Islam, bahwa orèng makè atobhât, bahwa orèng makè abâli ka Allah, mon nyabâ la dâpa' ghân-ghârrungan, ètola', ta' ètarèma bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana sampè' mangkèn, jasadda Fir'aun nèka bâdâ è Messer. Onèng sampèyan? Ta' onèng? Oh, iyâ padâ, ghi. Tinggal, makè ta' nyalasaè ka Fir'aun, Ka'. Sè penting jasadda la bâdâ onèng. Ta' osa ghi' nyalasaè ka kassa, nyalasaè ka laènna bhâi, ghi. Nèka sebagai tandhâ. Dhâddhi, dalam keadaan sakaratul maut, manossa ka'dinto palang bhâjjhrâ ètantowaghi. Mangkana Al-Imam Ahmad Fisni Dalam Syarah Arba'in Nawawi èdhâbuwâghi, "Innamal a'mal bil khawatim." Manossa ka'dinto tergantung din-budina, Ka'. Tergantung sèdhâna nèka. Mangkana mangkèn ghulâ bân sampèyan ta' èpangghi sè arè sè salamet, Ka'. Polana sè acaramah Kholil Yasin maso' sowarghâ, ta' èpangghi jhâ' naraka dâ'-adâ', kèng mandhâr salamet bi' Allah. Amin. Ajunan sè bâdâ è bâbâ, sè mèrengngaghi, padâ ta' èpangghi jhâ' ajunan sè maso' sowarghâ dâ'-adâ', mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin. Allahumma. Ta' èpangghi, Ka', ta' èpangghi. Mangkana neng kètab nèka bânnya' carèta. Orèng lako dhusa rajâ gara-gara amal kènè' sakonè' bi' Allah èsapora maso' sowarghâ. Bâdâ orèng ka'dinto ibadah ta' bu-ambu gara-gara kasala'an sakonè' bi' Allah èpamaso' naraka ta' gha-ongghâ. Bâdâ. Artèna ghulâ bân sampèyan ta' ollè tennang dâlem kondisi ponapa bisaos. Imam Ghazali pas aparèng onèng tatakrama. Dâ' remma carana orèng neng-enneng, Imam Ghazali adhâbu, "Kaulâ bân ajunan kodhu salalu husnudzon, senneng parsangkaan bhâghus dâ' ka orèng laèn, ta' ollè andi' jhubâ' panyangka." Nèka ca'èpon Imam Ghazali. Tapangghi bân orèng towa, "Ya Allah, bhâghusân rèng towa bân abâ' sè ghi' ngodâ rè." Mè' bisa, Kè'? "Iyâ, jhâ' sè abhâjâng, Lè'. Bâlâmbâ, ko' anyar sè abhâjâng." Nèka sè ngodâ ka sè towa. Sè towa ngatèla' sè ngodâ'ân. Wajib andi' prasangka sè ngodâ lebbi bhâghus ètèmbhâng sè towa. "Bhâghusân na'-kana' jiyâ bân ko' sè towa rè." Mè' bisa, Ka'? "Iyâ, Cong, ajâ ko' ta' bâri' sè dhusa jâ, Cong. Engko' taon 60 la nyendhem orèng mandi, Cong." Dhâddhi, mon sanèka, wah, bhâghus nèka bâdâ è orèng kabbhi. Mon la bhâghus nèka bâdâ è orèng, berarti kèng sampèyan nèka pèkkèranna ampon bhâghus. Karna ciri-ciri orèng jhubâ' nèka orèng jhubâ' kabbhi. Dhâddhi, mon sampèyan terro onèng, tang otek rè bhâghus apa enjâ'? Mon tatangghâna sampèyan bhâghus kabbhi, berarti sampèyan rèng bhâghus. Ta' osa tanya'aghi ka orèng. Mon tatangghâna sampèyan sala kabbhi, berarti kèng otekka sampèyan kalèro nèka, ènggi. Dhâddhi, okoran, ènggi, nèka okoran nèka. Sampèyan nèka orèng bhâghus napa enten? Coba sampèyan ngen-kangen, tang tatangghâ rè bhâghus apa enjâ'? Bhâghus tang sampèyan. Mon bhâghus berarti sampèyan kèng bhâghus. Kèng mon ca'na sampèyan, celèpèr mon dinna'. Matè mor, cerrè' itu, no. Mon jârâ-jârâ, wah, apa jhâ' ngala' karebbhâ dhibi' ta' nèng rembhâ. Ghilâ, mon dâ' iyâ berarti kèng budhu dinna'. Mon rèng bhâghus nèka, jhâ' la orè' dâ' remma cangkèkè, Ka'. Ko' ta' cerrè', iyâ. Iyâ, enjâ', Cong, bânnè karo jhâ' makè engko' cerrè', na', iyâ. Nah, nèka rèng bhâghus nèka. Tapè ajukan èman. Bâ iyâ, Cong. Jhâ' la dhing dhibi' ghu pa-apa èman. Berarti orèng mon sanèka nè tandhâna rèng bhâghus. Berarti mon sampèyan terro onèng, engko' rè la bhâghus apa enjâ'? Coba, mon tatangghâna bhâghus kabbhi ka sampèyan, berarti sampèyan nèka bhâghus ka ènggi. Karna orèng bhâghus ka'dinto pastè abhâghussaghi orèng laèn, orèng jhubâ' ka'dinto pastè ghâmpang ajhubâ'aghi orèng laèn. Mangkana ca'èpon ulama, berbaik sangka itu baik meskipun persangkaannya buruk. Berburuk sangka itu buruk meskipun persangkaannya benar. Mangkana ghulâ bân sampèyan ca'èpon Imam Ghazali, orèng ka'dinto ta' ollè pandang jhubâ', kodhu bhâghus kabbhi. Ngatèla' kèyaè, "Ya Allah, ontongnga dhâddhi kèyaè, jâ." Arapa, Ka'? Kèyaè jâ ibâdâ ngangghuy èlmo, Cong. Mon engko' bân kakè kan ro'-noro'aghi, conglet-conglet. Jâ' fardhu jâ' enjâ' ta' tao. Sè kèyaè nèngalè orèng biyasa. "Ya Allah, ontongan orèng awam bân abâ' sè kèyaè." Ma' bisa kèyaè? Ènggi, Na'. Ghulâ nèka la tao jâ' dhusa ghi' èkalako. Bu, ma' ghellâ'. Bâkal ènggi. Sè kèyaè saka'dinto. Engko' rè la tao jâ' dhusa kèng ghi' èkalako. Orèng tanè, jâ. Makè lako dhusa ghu ètolès bi' malaèkat, Bu. Jâ' ta' tao, jâ. Bâkal ènggi, Ka'. Mon ta' tao kan ta' ètolès. Dhâddhi ontongan rèng tanè makè jhubâ', jâ. Ètorot bi' malaèkat ta' èlès-tolès. Jâ' ta' tao jâ' jhubâ'. Èkalako. Ngrebbhâ, èpaghemmet dâ' sakalè. Èbâlâi bi' orèng, tè, jâ' arè' bâdâ patakotna jâ, tè. Mon bâdâ patakotna jâ ta' ollè arè'. Haram. Nyambit. Sè haram ta' monè kakan engko', Cong. Jâ' ngarè' kakanna sapè. Oh, iyâ, mon kèngkal mamengkal dâ' iyâ, padâ, Ka'. Mes ghu. Padâ potthon. Mon kèng ta' tao, bhunten, ta' dhusa, Ka'. Mon kèng ta' tao, ta' dhusa. Mangkana Nabbhi Adam ka'dinto lo' dhusa. Karna Nabbhi Adam ka'dinto ta' onèng. Nabbhi Adam nèka sè èlarang adhâ'âr, "Wa la taqraba hadhihi syajarah." Jhâ' ngakan buwâ khuldi rèya. Nèka ta' èdhâ'âr bi' Nabbhi Adam. Sè èdhâ'âr sè èbundhâjâ. Kèng padâ khuldina nèka. Lah, coba tèngghu tafsir As-Sawi. Dhâddhi, mosar'i lèna nèka sè èdhâ'âr nèka. Kalèro napa bhunten? Ta' kalèro. Jhâ' sè ro dhâ'âr, sènga' pao èbundhâ, sènga' jhâ' li-ghuli pao, jhâ'. Ngadhâ'âr pao sè èbundhâ. Kan Nabbhi Adam nèka sala, tapè ta' dhusa. Ta' dhusa. Dhâddhi, bhidhâ mon ghulâ bân sampèyan kan alempak, sala-sala dhusa ghi. Nabbhi Adam nèka bhunten. Mè' cè' bânnya'. Oh, ngano. Allahumma sholli ala Muhammad. Nyènggu Walid bi' ghulâ. Bânnè Walid nèka. Oh, labut. Pon. Dhâddhi ketika sèdhâ kaulâ bân ajunan paddhâng, wa antum hina idzin tanzurun. Pasèra orèng sè dâlem kabâdâ'ân ka'dinto salamet maka bhâkal paddhâng sowarghâ. Mangkana ta' heran ketika bânnya' wali-walina Allah ketika sèdhâ mèsem, mè' mèsem, kèng ta' sakè', bânnè kèng ta' sakè', Ka'. Sè paddhâng bidadari è dâlem, Ka'. Ongghu. Bidadari nèka raddhin, Ka', èngghi. Makè ghulâ bâdâ ta' tao, Ka'. Kèng coma ècarèta'aghi neng kètab. Bidadari nèka ta' osa kèng pahè katèla' paddhâng mowana. Obu'ung paddhâng sèttong ka rèng pamaro nèka. Obu'ung salembâr. Rèng pamaro sè andi' binè, èkaloppaè binèna, cè'. Nèka mon èpèkkèr bân akal ta' maso' akal, Ka'. Cè' lakar bânnè urusan akal èngghi. Kan èngghi, jâ'. Bidadari nèka mon acopa ka tasè', tasè' nèka ta' accèn. Kèng pahèng apa bidadari? Jâ' bidadari nèka mon ngènom, sanèka nè, bismillah. Soro molaè kadâ' bhâi kèng. Mon la marè tugas molaè kèng. Bang, kèrèng ca'-ngoca' nèka jhâ' sakènga sepeda motor, sepeda motor ajhâlân, Ka'. Dhâddhi parlo bensin. Jhâ' ngajhâlân, mon nèka nè parkir nèka. Asè parkir karè kolè' kacengngan nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Bidadari ka'dinto manabi adhâ'âr aèng. Ka'dinto aèng sè dhâri lèsan sè aghili ka bâbâ nèka paddhâng, sakèng dhâri konèngan radhâng. Transparan ca'èpon bhâsana na'-kana' mangkèn. Mon adhâ'âr aèng, sakèng dhâri konèngan radhâng. Aèng dhâri lèsan sè aghili ka bâbâ nèka paddhâng. Mon èpamaro pas bâdâ sè nga' nèka, Ka'. Aèng dhâri colong sè aghili ka bâbâ paddhâng, kèng jâgâna tèdung ajhâilân nèka. Nèka bidadari. La sowarghâ bân èssèna paddhâng, bidadari paddhâng. Imam Sawi pas adhâbu, orèng lakè' sè salamet, orèng lakè' sè amalla bhâghus, è sowarghâ ka'dinto bisa abinè 1000 bidadari, Ka'. Emba pas ngoca', "Bilâ sè masanga salebâr, Cong?" Pokok pala maso' sowarghâ la ca' salebârân, sarongan bâriyâ bângkè. Malè ghâmpang bingkes sampèyan. Empuk kèr-pèkkèran è bun tèmor. Tapè enten, Bu, mon lakè binè nèka padâ maso' sowarghâ, ca'èpon ulama, bidadari nèka coma sebagai dayang dhâggi'. Sampèyan rajana, sè binè nèka ratona. Karna rajina sampèyan nèka 1000 kalè lebbi raddhin dhâri bidadari. Paènga' apa polè jâ, Ka'? Iyâ, mon bâdâ sè aghâr dhuli, Ka', èngghi. Kaulâ kèng nang-tennang èngghi, mandhâr kèng mandhâr padâ lanjhâng omor sè barokah. Amin, Allahumma. Dhâddhi ca'èpon Ahmad Fisni, Al-Imam Ahmad Fisni adhâbu, "Innamal a'mal bil khawatim." Manossa ka'dinto tergantung abâlina ka Allah ka'dinto. Mon abâli ka Allah dâlem kabâdâ'ân husnul khatimah. Ponapa sè ènyamaè husnul khatimah? Imanna cekka' èkasango ngadhep dâ' ka Allah, salamet pastè maso' sowarghâ. Mas'ala kèng ngèbâ dhusa, bu, adâ' rèng matè ta' ngèbâ dhusa, rèng. Adâ'. Tadâ'. Sè bâdâ orèng sèdhâ kèng dhusana èsapora. Jelas èngghi? Ta' dhusa adâ' remma, Ka', nga' mangkèn nèka. Kaulâ mangkèn nèka bâlâi man-kamman. Mon zaman mangkèn nèka orèng pas terro ta' dhusa, jhâ' dhâddhi orèng, dhâddhi kondur bhâi. Dhâddhi tèmon, dâi. Mon dhâddhi orèng ta' dhusa adâ' remma mangkèn, Ka', jhâ' èyaterraghi dhusa mangkèn. Èngghi napa èngghi? Mon zaman kono' ta' andi' dhusa nèka wajar. Mangkana mon lambâ' dhâddhi bhuju, Ka'. Mon mangkèn dimma bâdâ rèng dhâddhi bhuju? Mon dhâddhi jhârângkong, pagghun maghi compo' èngghi. Apa-napa? Adâ' è zaman akhèr nèka orèng sè ta' andi' dhusa. Mangkana Allah adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Kaodi'ân dhunnya ka'dinto kaodi'ân sè kal-ngakalè. Mè' temmo jhâ' kal-ngakalè. Sè laèn napa'a saos, mon jân towa jân jhubâ'. Orèng jân towa jân ta' lebur. Dhunnya sajân towa jân raddhin, Ka'. Èngghi. Jân raddhin, jân bânnya' ma'siyat, jân ta' aromasa ghulâ bân sampèyan. Mon lambâ' orèng seppo ngastètè ka dhusa nèka. Lambâ' nèka apolong lakè' binè' bânnè mahram ka'dinto. Aduh, tako'. Napa-napa polè pas ghi' bâdâ sè tao pas èkakandhâp. Marèngès rèng lambâ' nè. Mon mangkèn, Ka', aduh, halo besti, yâ, Ka', pas èrèka. Èdhâng papaddhâng mangkèn. Èngghi napa èngghi? Napa nèka mon bânnè kal-ngakalè? Mangkana ca'èpon ulama, kaodi'ân dhunnya nèka jân akhèr jân ta' aromasa manossa. Sajân èghibâ dâ' ka parkara sè jhubâ', tapè tampa'na bhâghus, tapè tampa'na saè. Pramèla ka'dinto, kaulâ bân ajunan Odi' è zaman akhèr, tadâ' sè ta' ngèbâ dhusa. Kèng ghulâ bân sampèyan, tinggal makè rajâ dhusa. Mon iman bân Islam cekka' è dhâdhâ bân è atè kaulâ ajunan èghibâ sèdhâ, sehingga kaulâ bân ajunan husnul khotimah, maka ghulâ bân sampèyan pagghun maso' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon ngèbâ dhusa maso' naraka? Tergantung. Mangkana bâdâ syafa'at. Syafa'at ka'dinto lakar èsadhiyâ'aghi untuk kaulâ ajunan bi' Kanjeng Nabi. Sampè' Kanjeng Nabi adhâbu, "Syafa'ati li ahlil kaba'iri min ummati." Tang partolongan jâ' èsadhiyâ'aghina untuk tang ommat sè rajâ dhusa. Iyâ nga' ghulâ bân sampèyan nèka. Mangkana mon kalompok para kèyaè kassa' ta' mèlo syafa'at, kaènggi. Para kèyaè, para habaib ta' mèlo ka syafa'at, jâ' ta' andi' dhusa kassa' ènggi. Bâh, syafa'at nèka untuk orèng sè rajâ dhusa. Dhâddhi orèng sè maso' naraka nèka pas ètolongè kalabân syafa'at. Mon la maso' sowarghâ, ta' osa syafa'at budiyân. Mangkana ghulâ bân ajunan, alhamdulillah, andi' Nabbhi, Nabbhi Muhammad. Kalabân kamoljâ'ânna Nabbhi Muhammad kaulâ bân ajunan èmoljâ'aghi. Kalabân Nabbhi Muhammad kaulâ bân ajunan insyaallah bhâkal maso' sowarghâna Allah kabbhi. Mangkana ghulâ bân sampèyan kalabân bentuk syukur ka'dinto pas amolodhân. Sè neng akhèr-akhèr mangkèn molodhân padâ èkabâlâ bid'ah bân èkabâlâ kafir sareng orèng-orèng di luar NU. Mè' amolodhân ghulâ bân sampèyan. Kèng asakalangkong dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Kèng ngajhâri na' poto kennal dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân Kanjeng Nabi nè ghulâ bân sampèyan, pastè kaulâ bân sampèyan maso' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna è mahsyar ka'dinto, Bapak Ibu hadirin, mahsyar ka'dinto arè sakèlan dâri cèthak. Sè tèghâ ka'dinto tambâghâ. Manossa bâkto ka'dinto pellona bâdâ sè dâpa' ghân tabu'ung, bâdâ sè dâpa' ghân lè'èrra, bâdâ sè takellem kalabân pellona. Kèng takellem ta' takellem nèka bânnè kalabân bhâdhân, ghi. Bânnè kapan renjhâng, salamet, pan-pandâ' takellem, bânnè sanèka. Mon pas kapan pandâ' takellem, ghulâ takellem bi' dhibi'ân dhâgghing. Nèka tergantung amal, Ka'. Mangkana akhèrat ka'dinto ta' padâ bân urusan dhunnya. Dâlem kabâdâ'ân kadhi ka'dinto, rèng kafir ka'dinto anyo'on ka Allah, "Allahumma aghitsna hatta ilan nar, ya Allah, kor la pakalowar dâri mahsyar, sakèng dâri ta' kowat dâri pello sè sampè' ngalkal nèka la. Aghitsna hatta ilan nar, pakalowar, tolongin, meskipun èsabâ' ka naraka, ghulâ ta' ponapa, Pangèran." Nyangghu cellep naraka. Jhâ' lakar sanèka manossa nèka. Manossa nèka andi' sèfat, "Likulli da' asyaddu da'." Panyakèt nèka palèng sarana panyakèt. Ghulâ bi' sampèyan mon sakè' ghighi. Aduh, ya Allah. Allah, Allah. Tèmbhâng kè' ghighi, aku kè' cèthak, Cong. Èngghi napa èngghi? Coba kapan kè' cèthak sampèyan? Aduh, kana' kabinterren, Cong. Aonter cèthak rè kapan jâgâ. Jhâ' kapan akèdhep kok kalowar nang-konang. Ca'na tatangghâna, "Nyaman mon kalowar nang-konang, Ka', bâdâ è butol, coma lè ngadhira, Ka'." Bânnè maksodda. Aduh, enjâ' mon kè' cèthak kok la, dinah ngowa' sakè' laèn tèmbhâng kè'. Kan sanèka manossa. Dhâddhi, sè èghârâ sakè' nèka ètèmbhâng bân laèn, angowa' sakè' laèn. Yâ, iyâ, jhâ' sè laèn tempona ta' sakè'. Kan èngghi. Dhâddhi, padâ ketika bâdâ è mahsyar, sè penting kalowar dâri mahsyar makè èsabâ' ka naraka ta' ponapa. Padahal orèng ka'dinto mon èangkès dâri naraka, pas èsabâ' ka mahsyar, ngèddhâi mahsyar nèka. Amèmpè, ètompa' ap-sa'ap bhârâng. Sakèng dâri nyamanna mahsyar ètèmbhâng naraka. Lah, neng masa ka'dinto ada pertolongan pertama kali dari Nabi Muhammad yang disebut kalabân syafa'atul uzma. Nabi Muhammad pas anyo'on ka Allah, asojud è bâbâna aras, "Ya Allah, paduliyaghi hisab bân mizanna ommat kaulâ, ommat Nabi Muhammad." Pas èpakalowar sadhâjâ kaulâ bân ajunan dâri mahsyar nèka, lho. Pas ètèmbhâng amalla. Adzan dhimèn, Ka', ghi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. الشرف والدرجة العالية الرفيعة. Dhâddhi, pertolongan pertama dâri Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto malekkas maduli kaulâ bân ajunan èproses hisabbhâ. Akhèrra pas èpadâpa' dâ' ka hisab, bâdâ mizan, tèmbhângan. Neng mizan ka'dinto kaulâ bân ajunan buku-buku ka'dinto èpakalowar sadhâjâ. Kadhi napa dhâbuna Allah, "Iqra' kitabaka kafa binafsikal yauma 'alaika hasiba." Wis, bukka' dhibi', jâ. Tèngghu dhibi' bukuna kakè lambâ', jâ. Mon orèng sè maca'aghi tako' kalèro maca, baca dhibi'. Acerrèng sadhâjâ orèng kafir, "Mali hadzal kitab la yughadiru shaghiratan wala kabirah, wala kabiratan illa ahsaha." Buh, buku apa rèya? Apana polè kalakowan sè rajâ, sè nè'-kènè' sè bi' kaulâ bân sampèyan ta' èna-karènaghi è dhunnya. Ghu ta' ètolès kabbhi neng kètab nèka, Ka'. Ghetton sadhâjâ orèng ketika nèngghu kètabbhâ kaulâ ajunan. La yughadiru shaghiratan wa la kabirah. Kètab apa rèya? Tapè justru terkadang, Ka', justru kalakowan sè nè'-kènè' nèka sè ampo dhâddhi lan-jhâlân salamet. Mangkana Kanjeng Nabi makon, "La tahqiranna minal ma'rufi syai'a," sènga' jhâ' ampo ngèndhingngaghi kalakowan kènè'. Apa-napa sabâb? Kalakowan kènè' nèka, Ka', orèng sè alako ta' aromasa jhâ' alako bhâghus. Mangkana ghâmpang ikhlas. Sampèyan lèbât bâdâ bâto rajâ. Polana sampèyan tepakpak pas èpanyèmpang bi' sampèyan. Sampèyan ta' aromasa alako bhâghus, sehingga ta' sombong, ta' riya', ta' ngako. Nèka dhâddhi lan-jhâlân salamet bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalakowan rajâ, mon ta' ètarèma, Ka', karè rajâna. Pramèla ka'dinto kalakowan kènè' ghulâ bân panjhennengngan. Imam Ghazali, Imam Ghazali, sè ngarang kètab Ihya Ulumuddin, saamponna sèdhâ èkamèmpè sareng sèttong ulama. Ètanya'aghi, "Dâ' remma sampèyan è alam kobhur?" "Alhamdulillah, ollè rahmat Allah." "Napa sè dhâddhi lan-jhâlân sampèyan ollè rahmat Allah? Napa sè ngarang kètab Bidayatul Hidayah? Napa sè ngarang kètab Ihya Ulumuddin, Al-Wajiz, Al-Basit?" "Bhunten, dân ghulâ sè ollè hidayah, sè ollè rahmat ka'dinto ketika ghulâ ngarang kètab, ghulâ nyelluppaghi mangsèn, pen ka mangsèn, tolès, celluppaghi, tolès. Pan ècelluppaghina polè pas bâdâ lala'. Lha nè ghulâ pas ambu, lala' nèka ma' lè ngènom kennyang ghâllu, tako' lala' nèka buru. Gara-gara ngènomè lala' ghu ta' pas nèka dhâddhi lan-jhâlân ollè rahmat Allah. Sè ngarang kètab sè nya'-bânnya' coma sebagai pendukung. Ngènomè lala', Ka'. Persis bân sampèyan, ghulâ bhâreng rè. Mon la osom paoro, pas mèlaghi perkat cap gajah ro, Ka'. Jhâ' tèdungnga ta' ngèddhep nèka rombong lanang. Pas èsabâ' è dâ' roma, Ka'. Adhu, kapan lemma-lemma tompo' lanang. Bâdâ ghi. Èka, yâ ta' napa, bâdâ remma'a polè, Ka'. Kèng mon lala' nèka la atompo' bi' sampèyan, jhâ' pas buwâng, Ka'. Patè'è bi' sampèyan. Lala' nèka patè'è, ma'lè ta' termasuk ta'dzib. Ma'lè ta' termasuk nyèksa hèwan. Karna mon ta' èpatè'è nèka sampè' tello malem pagghun neng-enneng ta' nènga ghulâ ro, Ka', èngghi. Kan nèser, Ka', èngghi. Apa polè tor kadhâng bi' orèng pas èkala', pas bâng-bângnga èdhâbu', pas èsabâ', "Kalana adhârâ, ko'." Dhâddhi, ta' kèngèng nyèksa hèwan. Palebbi sampèyan perkat nèka èsabâ', la sabâ', la malè cekka', kapan la cekka' kabbhi, tampè pas patè'è sakalè ngadâ', daf'atan wahidah. Palebbi kapatè'anna patè'èn, mon pas ro-moro èbuwâng, sampèyan nyèksa hèwan. Bi-lebbi pas nèka langsung èsabâ' ka tempat sampah sè tempona èobbhâr. Ta' èpangghi, Ka', kalakowan sè ta' ènang-rènanga nèka dhâddhi lan-jhâlân ghulâ bân sampèyan maso' naraka. Mangkana ghulâ bân sampèyan kodhu tè-ngatè, ta' èpangghi kalakowan rajâ dhâddhi lan-jhâlân sowarghâ, kalakowan kènè' jhughân ta' èpangghi dhâddhi lan-jhâlân maso' sowarghâ. Ta' èpangghi. Bâdâ pelacur Bani Isra'il, Ka'. Azina bân malem, jhâ' pelacur nèka. Sèttong bâkto molè ghi' lagghu dâri tempat pelacuran bâdâ patè arjhâng. Nèka ghu ta' pas ngèkè' sapatuna maso' ghâlem somor, Ka'. Sapatuna kolè ngembi', èènomaghi ka patè nè. Ca'èpon orèng nèka orèng binè' korang ajhâr. Orèng binè' bângkès, bânnè bângkès kadur bânnè. Orèng binè' ta' bhender maksodda. Tapè Allah ampon mapolong para malaèkat, "Isyhadu ya malaikati inni qad ghafartu laha." Saksè'è malaèkat, engko' la nyapora ka rèng binè' sè azina bân malem. Ghâmpang. Iyâ, Kè. Oh, mon dâ' iyâ mayu azina ngobu patè' bhâi, kok. Bânnè. Maksodda kaulâ bân ajunan jhâ' sampè' ngèndhingngaghi kalakowan sakonè' bân dhiddhi', ta' èpangghi kalakowan sakonè' bân dhiddhi' ka'dinto dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan salamet, dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan maso' sowarghâna Allah. Mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pramèla ka'dinto, tadâ' manossa sèdhâ sè ta' ngèbâ dhusa. Sè pentèng kaulâ bân ajunan mangkèn nèka usaha untuk abâli ka Allah kalabân nyo'on sapora. Bâdâ kasempadhân alako sakonè', bhâghus, baik ka'dinto bânnya', usaha ghulâ bân sampèyan ngalako. Karna ta' èpangghi sè bisa madhâddhi lan-jhâlân salamet napa sè bânnya', napa sè sakonè', mandhâr padâ kèngèng rahmat bân ridhona Allah. Kaulâ bân ajunan amal ibadah ètarèma. Amin, Allahumma. Bâdâ dhusa ompama sè èghibâ sèdhâ, dâ' ka'dinto sè tojjhuwân haul kaulâ bân ajunan, kèng lakar anyo'onnaghina sapora orèng sè sèdhâ ngèbâ dhusa. Mangkana kaulâ bân ajunan, "Astaghfirullah li wa li walidayya, astaghfirullah li wa li walidayya." Nèka sè è Madhurâ. Mon sè è Jhâbâ, "Astaghfirullah li abi wa ummi, astaghfirullah li abi wa ummi, astaghfirullah li abi wa ummi." Maka orèng seppo sè ampon sèdhâ, ketika ènyo'onnaghi sapora bi' na' potona, kadhi mangkèn pas ghi' èngonjhângaghi bhâlâ bân tarètan, ompama bângseppo nèka bâdâ dhusa sè ghi' ta' èsapora, lambâ' bâdâ karèna, ètahlili 7 arè ghi' bâdâ karèna, bâdâ acara 40 arè ghi' bâdâ karèna, nyatosè bâdâ karèna, maka kalabân acara nyèbu ka'dinto èpaghemmet bi' Allah, èsapora kabbhi. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Pramèla ka'dinto, orèng sè sèdhâ ka'dinto sènga' jhâ' sampè' èkaloppaè nyo'onnaghi sapora. Kanjeng Nabi sè makon, "As-shalatu alaihima," du'aaghi rahmat. Sè nomer duwâ', "Wal istighfaru lahuma," bân anyo'onnaghi sapora. Nyo'onnaghi sapora orèng seppo sè ampon sèdhâ. Kalabân cara ponapa? Kalabân cara mangkèn kaulâ bân ajunan hadir ka'dinto. Terros pas èkèrèmè ghânjhârân. Loh, ca'èpon èkèrèmè ghânjhârân bâdâ ta' dâpa' sè adhâbuwâghi? Bapak Ibu hadirin, bâdâ tello' kalakowan. Tello' kalakowan ka'dinto bi ittifaqil a'immah, kalabân kasepakatanna ulama. Mon bâdâ kalakowan kaulâ ajunan bâdâ sala sèttong sè tello', maka ghânjhârân ka'dinto adâ' ta' dâpa'. Sè partama, dâri ana' ka rèng towa. Nèka adâ' ta' dâpa', Ka'. Apa-napa sabâb? Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Aw waladin shalihin yad'u lahu." Mon dâri ana' ka rèng towa ka'dinto, binassil hadis, èdhâbuwâghi langsung dâpa'. Napa-napa polè èkhosos, ta' èkhosos dâpa'. "Tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid." Ajunan asolat, ajunan ngajhi, ajunan maca Qur'an, rèng seppona èkaloppaè ta' èkhosos. Ghânjhârânna pagghun aghili makè ta' èkèrèmmaghi. Apa-napa? Ajunan sè ngajhi bi' rèng towa sè èpangajhi lambâ'. Jelas ènggi? Nèka hebatta mon andi' na' poto. Mangkana na' poto nèka torè ajhârin molaè mangkèn, ajhâri ngajhi. Mangkana pottra ka'dinto sabâ' ka madrasah. Apa-napa? Kaulâ bân ajunan ketika amalla pegghâ', andi' amal sè lo' pegghâ' dâri na' poto sè bhâkal aghili dâ' kaulâ panjhennengngan. Mon pottrana kaulâ bân sampèyan saè, pas bi' ulama èdhâbuwâghi, "Shalahul aba bi shalahil abna." Salametta rèng towa tergantung salametta ana'. Napa artèna? Mon ana'na abhâjâng, mon ana'na ngajhi, mon ana'na maca Qur'an, mon ana'na adzikir, ka'dinto ampon tandhâ sè sèdhâ ka'dinto salamet è alambarzana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, mon sampèyan bâdâ orèng sèdhâ terro onènga, emma' sè matè rè salamet apa enjâ'? Ta' osa entarè ka dâlem kobhur, Ka', ènggi. Tèngghu pottrana, mon pottrana asolat, mon pottrana ngajhi, mon pottrana adzikir, sè sèdhâ ka'dinto kèng salamet. Mangkana mon kè anyama rèng Madhurâ, insyaallah salamet kabbhi. Jhâ' rèng Madhurâ ngajhi kabbhi, Ka', abhâjâng kabbhi, ènggi napa ènggi? Ghus-bhâghus kabbhi rèng Madhurâ, bâ'-lambâ', pak-kompak, ghu bâdâ orèng padâ bân rèng Madhurâ nè ghus-bhâghus, Ka'. Mon bâdâ acara sè nèka, ta' osa abhâjâng rèng Madhurâ nèka, nolongè. È Jhâbâ, adâ' istilah nolongè gratis rè, Ka'. Akemmè 2.000. Bâtanggi. Kobhurân 3 juta. È Sorbhâjâ 3 juta kobhurân nè. Matè Sorbhâjâ. Terro èkobhurraghi dâ' Sorbhâjâ. Nangghing majâr 3 juta, Ka'. Kèng mon èpamaro rè, kor la ghellem matè sampèyan, Ka'. Makè mènta kobhurân duwâ' èberri' bi' orèng. Bâkal ènggi. Asolat kabbhi, adzikir kabbhi, istighosah kabbhi. Mangkana mon ghi' anyama rèng Madhurâ, insyaallah salamet kabbhi. Amin, Allahumma. Torè nèka jâgâ, nèka jâgâ. Dhâddhi kabiyasaan-kabiyasaan na' poto saè ka'dinto torè jâgâ. Ma'lè ghulâ bân ajunan ka'dinto padâ salamet. Dhâddhi bânnè karo bapa' sè salamet, ghulâ bân ajunan padâ salamet karna na' poto budiyân pagghun ibâdâ. Saka'dinto maksodna. Karna mangkèn ka'dinto zaman la akhèr, Ka', ngajhi madrasah mangkèn molaè bânnya' ta' patè mènat. Sè mènat ka sakola formal, bhunten ta' alarang, Ka'. Jhâ' bhârengan formal padâ èkabhuto ghulâ bân sampèyan. Bânnè langsung ka kobhurân lèbât dhunnya ghâllu. Kèng coma torè akhèrat sabâ' sè adâ'ân, bâgiyân dhunnya sabâ' sè budiyân. Karna ghulâ bân sampèyan è dhunnya kèng ngampong lèbât, ka kobhurân nèka pastè, Ka'. Parcajâ ta' parcajâ pagghun matè ènggi, ghellem ta' ghellem pagghun mangkat ghulâ bân sampèyan. Pramèla ka'dinto, ana' ka'dinto sèyapaghi. Mon parlo, sambi ajhâri nyalasè ka kobhurân. Ghulâ bân sampèyan sèdhâ bi' ana' ma'lè èentarè budiyân. Sambi ghibâ ngajhi, sèng maorip. Karna mangkèn ta' biyasa amponan. Ampon sibuk bi' HP bâng-sèbâng mangkèn pottra nèka. Kan mangkèn nèka la mon ètèmbhângaghi bân 20 taon zaman lambâ' kan la laèn. Jhâ' lambâ' nèka mon malem ngajhi ro' ghâr-langghâr, mangkèn la ta' osom ngalèlèng mon malem. Ro' war-lowar bhâi lambâ' ka' ghulâ bân sampèyan mon bâdâ rèng lèbât kan aghâlânon ta' ènggi. Taon 90, taon 95, mangkèn ta' osom ghâlânon, Ka'. Dhidhik. Ngalakson. Ghulâ man-kamman serrèng ngabâlâ, kalakson ka'dinto ghâlânon, kèng ghâlânon kapadâ sepèdana. Dhâddhi mon sepèda digebuk sepèda, dhidhit. Ghi nèka kalaksonna. Kèng mon sepèda lèbât nyèddhi orèng neng-enneng, ta' ollè ngangghuy kalakson nèka. Ta' settèn. Arapa? Karna sè neng-enneng ro' la andi' kalakson, wa. Abhânten ongghuwân nèka. Mon lambâ' mon rèng lèbât kan ètanya'aghi, "Ta' langkong, Ka'?" "Èngghi, Lè'." "Ngarè', Ka'?" "Bhunten, ngatammaghi Qur'an," nèka. Iyâ, la paddhâng neggu' arè ètanya'aghi ngarè'. Tapè kan padâ kan dâri lambâ' sini. Lè mangkèn nèka bhunten, maghi bâdâ rèng èbâtabun ngarè' pas di attas. Didit, nèka. Sè è bâbâ pas nyambit, "Iyâ, Cong," nèka. Ghu'-lagghu' mon klakson nèka ka orèng neng-enneng, tinggal sè neng-enneng ta' osa nyambit èngghi. Soal kèng sepèda bâdâ sepèda, pakajâ ka èngghi. Soal kèng sepèda bân mobil, jhungkajâ'ân klakson èngghi. Èngghi, otabâ sampèyan ghu'-lagghu' makè ta' andi' sepèda, mellè klaksonna bâriyâ bhâi èngghi. Dhâddhi mon ghi' rembong ghibâ klaksonna, coma bâdâ orèng, "Didit, didit, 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 didit." Wah, pas nèka bi' sampèyan. Nèka kan nyamana impas pas èngghi. Ana ta' osom mangkèn. Mandhâr pottra-pottra kaulâ ajunan bi' Allah bâdâ èpasaè, bâdâ èpabhâghus. Amin, Allahumma. Dhâddhi, dhâri ana' ka rèng towa, ka'dinto bi' ulama èdhâbuwâghi, bi ittifaqil a'immah, kalabân kasepakatan ulama, ka'dinto dâpa'. Sè nomer duwâ', èbâca ka kobhurân. Bânnè ana' dhibi', Ka'. Orèng laèn, kèng manjheng è attas kobhurrâ, langsung dâpa' nèka. Ajunan nyalasè dâ' ka Syaikhona Kholil. Kan sampèyan ta' la-bâlâ bân Syaikhona Kholil. Kèng sampèyan maos è kobhurrâ. Makè ta' èkhosos langsung dâpa' nèka. Mon è ka kobhurrâ nèka. Mangkana, orèng-orèng kona nyalasè ka kobhurân ka'dinto, lambâ' nèka termasuk kalakowan wajib bân malem Jum'at, malem Salasa. Mangkèn kan alhamdulillah adâ' rèng nyalasè lagi, kan? Èngghi. Èngghi, bâdâ tong-ngettong rowa, Ka'. Bâdâ, èngghi. Yâ, entar terkadang kèng di Jhâbâ, ampon molaè di Jakarta, molaè rontar, yâ. Ajâ dâpa' ka kobhurân satengnga jhâm, la sè ngajhi alèng-lèng. Apa, Ka', kobhurânna embu' èlang, yâ? Yâ, mè' ta' èlang, mon 8 taon ta' èntarè sakalè, Ka'. Mangkana bi' ghulâ ro' pangajiân èkabâlâ. Mungkin èdina abit, pa èdina ka Jakarta ghân 8 taon, mon terro ta' èlang. Yâ, jhâ' polo dâjâ, polo tèmor kobhurân jârèya. Mon polo dâjâ èlang iki. Pon, dhâddhi sè pastè dâpa' dhâri ana' dâ' ka orèng. Sè nomer duwâ', makè bânnè dhâri ana', mon èbâca ka kobhurânna pastè dâpa'. Sè nomer tello', bânnè ana', ta' èbâca ka kobhurân, kèng ètotop kalabân du'a kadhi mangkèn nè. Nèka ca'èpon ulama, dâpa' dâ' ta' dâpa'. Mangkana acara ka'dinto mon ta' dâgghâ' ètotop kalabân du'a. Wah, ètèmbhâng ta' dâpa', Ka'. Bâterro dâpa' napa terro ta' dâpa' nèka? Ètotop bân du'a, mayu. Adhu. Ta' dâpa' yâ terraghi nèko. Enten dâpa'. Gus Dur toman tanya'aghi, "Yâ, Gus, orèng ngèrèm Yasin bân tahlil ka kobhurân dâpa'?" "Dâpa'." "Mè' temmo jhâ' dâpa', Gus?" "Jhâ' rèng engko' mon ngèrèm Yasin lo' toman èpabâli rèya, èko." Dâpa'. Dhâddhi sè terakhir, nèka sè terakhir, sè nomer tello' nèka, mon terro dâpa' kodhu totop kalabân. Nah, dhâddhi torè pas totop bân du'a nèka kèyaè lè notop. Iki ma' lè. Napa? Èngghi sè ngoca' malem sè, reka èngghi. Èngghi apidato rè sajjhâm ka èngghi. Mon 2 jhâm lagi nonjhâng du kalè ghulâ. Ada orang ngonjhâng polè. Nah, ta' sabellana kokop kan aghâr molèya ghulâ, Ka'. Mon sampèyan mè' aghâr jhâ' rèngan ma'-semma' 5 mennit dâpa' èngghi. Ghulâ nèka ba'da maghrib bâdâ acara è daerah Bligâ, Bhângkalan. Dhâddhi ghulâ abâli ka Bhângkalan polè. Nèka parjhâlânan 2 jhâm, Ka'. Dhâddhi pas seddheng ma' lè padâ mèlo. Ta' èngghi, Ka'? Èngghi, tinggal makè dâ'-pandâ' kor maso' è ghâressa, Ka', èngghi. Maksodda makè sè padâ pa'-pandâ' kor maso' ka pèkkèranna sampèyan, insyaallah è ghâressa manfaatta. Pon, èbâli'na polè. Ketika bângaseppo ampon sèdhâ, bâ' bisa'a bâdâ kalakowan bhâghus sè èkalako bi' na' poto ka rèng seppo. Kalakowan ka'dinto ka na' poto dhâddhi nilai ngabhâktè ka rèng towa masalamet. Bâdâ lèma'. Sèttong, as-shalatu alaihima, du'aaghi. Sè nomer duwâ', wal istighfaru lahuma, nyo'onnaghi sapora. Wa infadhu ahdihima, pangaterrona rèng towa tekkanè. Wa silatur rahmi allati la tusalu illa bihima. Mon bâdâ bhâlâna bângatowa sè abit ta' èentarè ghârâ-ghârâ rèng towa sèdhâ, sambhung polè bi' na' potona. Sè nomer lèma', wa ikramu shadiqihima. Lambâ' kanca akrab rèng towa nèka sè ghi' odi'. Lha nèka molja'aghi, onjhâng, entarè, ri'-berri'in, ka'dinto mabhunga ka rèng towa sè ampon sèdhâ. Nèka ca'èpon Kanjeng Nabi. Jelas? Bâ' dâpa'a ghânjhârân èkèrèmmaghi kadhi mangkèn nèka. Dâpa'. Ca'èpon bâdâ sè adhâbu ta' dâpa'. Sè terjadi khilaf mon tadâ' sala sèttong sè tello'. Mon bâdâ sala sèttong sè tello', ulama nèka ta' bhidhâ pendapat, bi ittifaqil a'immah, kalabân kasepakatan ulama nèka pastè dâpa'. Sè partama, ana' os-maos untuk rèng towa. Nèka dâpa', Ka'. Sè nomer duwâ', èmaos ka kobhurânna. Sè nomer tello', ètotop kalabân du'a. Torè, ma' lè dâpa'. Acara ka'dinto pas totop kalabân du'a. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', kabhendherran mutlak fadl dâri Allah. Manabi bâdâ sala dâri sè èsampayaghi, kasala'an murni ombâr dâri kaèntengan bân kabudhuwân pribadi Muhammad Kholil Yasin. Nyo'on sapora bân nyo'on palerressaghi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.